لقد حاولت أن أرد قطرة, tsisana ntsolipva mnantere mtiti, من بحر حبي وكرم أبيك معي, yahe bahari yahe ze nyandzo ne sheo shahangu, hosoni mwa mbaba haho pvo wami dju. Ye zilipvwa za zema tsi zema, bo matswa hangu, bo malo mwa sukara hangu, bo mdji pvaraha na haluwa, bo dara nipvishiyao, bo nguo nipvayao, bo mdji sa mbepvoni, bo Mbadjini, bo la Budezi. Pvwakaya mnaidjana ikao ye upara Dhiya hakana maha 8, mze wahe hafariki duniya, yaka umwangaliya mdjomba hahe. Pvwapviri mwaha pvala mdzadze hahe hadja hatsaha ndola, sha bwana harusi hahantsi sharutu ya ukana katsuhandza Dhiya yaenshi ho dahoni. Wola mdjomba harenge wola Dhiya hende haka uyenshi ndaye naye. Wola mdjomba ikao ye uriya Mnyezi Mngu ndrondro kabisa. Mdjomba ikao ye udjishinda. Mdjomba ikao ye uriya Mnyezi Mngu namna ya ajabu. Mdjomba ikao hasoma wo Usilamu. Ye mdjomba ola hashindi hanika ola Dhiya o malezi ikao, bismillahi masha Allah. Kiasi ikao Dhiya hahifadhwi wo mswahafu raili na imnaidjana. Ola Dhiya pvo yatimizi ho université, harenge azma ya ukana yalole ola mwana wa mdjomba. Ola mwana wa mdjomba kadjaka udo tsaha ndrongo za ukana yafikiri, ha ukana ngudjo kana Dhiya yena hitswa shema ho université. Ye uriya Mnyezi Mngu, ye udjulihaniha ho université, ho uhodari wahahe, e adabu yahahe, no ujuzi wahahe. Ye udjo kana Dhiya ye handza mdzadze hahe namna ya ajabu. Mdjomba hahe ye katsauliya Dhiya mdru itsoka uyontsi. Dhiya ye handza mdjomba hahe namna ya ajabu. Wo muo wa Dhiya ufungatsana no muo wa mdjomba hahe ndrondrondro kabisa. Ndo ndizo hakubali pvala wambiziwa, pvwapviri maha 2 pvala Mnyezi Mngu kadja waruzukiya wana ziwana. Wende ho lapitali, wende wafanya za analyse, ye mdrume nde yatrende yandjiya hula, wola twabibu hambiya ola Dhiya ukana, ye ulo na aibu nde mdrumshe inu nde mana mtso uzaya. Sha wewe kutsina hata problème. Na le dzihiro ngalidjo urenga wakati windji namna ya ajabu. Dhiya ha vibré. Katsudjidjuwa ngedje. Katsutowa la heri hau la shari. Dhiya haishela zila Mnyezi Mngu yahamba ukana: وعاشروهن بالمعروف. Eke wo mdungano wahanyu ninyi wandru washe wahanyu, washiha ha wema na nyandzo, mtekeleze ze haki zahao pvo wawo dju. فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Yeka mtsukiwa nao, hau mwipviwa nao na ndrongo, na mswibiriye, ba hwenda mwipviwa na ndrongo, ne ndrongo ila ngiyo na kheri zindji ndrondrondro kabisa. Dhiya hadjihunu ngutsongo ufumbari hambiya ola twabibu ukana bo twabi, ngamwendo harumwa le fuko la ulindiya laho wanawashe nende narenge madamu wangu udja pvanu, sha ngamhutsaho radhi kwezi ho utukufu wahaho, umwambiye ukana mimi nde ulo ne aibu inu nde mana ritso uzaya sha tsi ndaye. Twabibu hahomiwa hamba ha, e yanu mahaba ndaya pvi yanu? Dhiya hamwambiya ukana naam, ngamwendo narenge mdrumshe sha mwambiye ukana mimi ndo ulo ne aibu inu nde mana ritso uzaya hata hapvaha inu. Ndo ndizo ola twabibu hamwambiya ukana kapvatsi taabu. Dhiya hende harenge ola mdrumshe hadja. Ola twabibu hatriya ila hadisi hambiya ola mdrumshe ola kana ye mdrume haho nde ulo ne aibu na le dzihiro ngalidjo urenga wakati hata lidjo kaukiri. Mdrumshe wo uso ufunya riha, wo uso ndo warongowa sha katsusubuti yatowa la heri hau la shari. Hadjihundru ukana haswibiri ne kadha ne kudura. Hamba ukana insha Allah khair. Ndo ndizo waswibiri pvala, waruha pvala, wende zao. Wende waswibiri pvala maha 4 ya kamili. Mnyezi Mngu kadja waruzukiya wana ziwana. Ola mdrumshe hambiya ola mdrume ukana: يا عيوني, bo matso ha, لقد تحملتك 6 سنوات. Tsiswibiri nawe maha 6 ya kamili. وأنا الآن أريد الطلاق. Nami hapvaha inu ngamwandzo ze twalaka. أريد أن أتزوج وأرى أولادي. Ngamwandzo nilolwa ili ndje niono wana hangu. لذلك, yapvo, سأجلس معك هذه السنة فقط. Ngamdjo bakisha mi nawe mwaha unu basi. Eka Mnyezi Mngu kadja ruzukiya mna imwana hau wana ziwana, ngodjo ka radhi uninike ze twalaka zo ndraru, haina mdru yende alauze bahati yahahe. Ba izo kweli wo Usilamu urambiya ukana haina mwanamshe mwenye utsaha ha ze twalaka pvwatsina ndzia ya sharia, kana unuke mavushe ya mbepvoni, kadhalika ho hwenda. Sha ngodjo ukana opvahanu rilio pvanu wo Usilamu urihalalisha, haina mdru yende yalauze bahati yahahe. Wola Dhiya ha vibré. Dhiya katsu amini zila yaishiya ohosoni mwe mdrumshe wahahe. Dhiya hamwambia ukana, kapvatsi tabu bo mdrumshe wahangu, insha Allah, kheri kamngwapvendze. Yende pvala kapvadjapvira mfumo pvala ye mdrumshe ola, haremwa ni wadi harumwa ze ntswe. Handiso laumu wola mdrume hukana yende sibabu. Wola Dhiya hambali ya wende ho lapitali, mdrumshe wahahe. Ngampashiyo nende naone kandjo hundra mdru, udjo taswadakisha ze ntswe zahahe hau yanihulize, ili udjo ufanyishiwa opération. Ola mdrumshe hamwambia ukana kapvatsi tabu. Ndo ndizo ola Dhiya hapashiya, ye ntswa pvili hampara hamwambia ukana bo mdrumshe wahangu, ngamhubushilio kheri ba, tsihundru mdru amba ukana ngudjo risaidia upande wa heze ntswe. Ola mdrumshe hadjibiwa nono kabisa. Apvo ngamdjo dja maudu. Ola Dhiya hawaswili haukana pvwandra pvwabakisha usiku udzima wa usiku wakaizo ukana nde afanye opération. Pvo yawaswili pvala hambia ola mdrumshe ukana ngampashiyo hasibabu nde hazi. Ola mdrumshe hasinywa uso. Hamwambia ukana ngopashiyo nawe ngodjo ukana ngamfanya opération na unu opération wa khatwari. Badi kweli pvo unandza, kutsubakisha nafanya opération wa rangu, ngontsauliye hazi yahaho. Ola mdrume hamwambia ukana samahani, ba ntsina udjua inu nde mba hazi ngodjo bo mdrumshe wahangu. Ndo ndizo ola mdrume hapashiya, wo opération upviri ha salama salimina unadji. Ola mdrume harudi tsena haredjei. Wadja wadungana wende ho dahoni pvala, pviri mezi shenda pvala ola mdrumshe harenge udziro, hazaya ha salama salimina, furaha na raha, haina mdru nge furahani pvala, bismillahi, masha Allah. Ola mdrumshe ze douleur pia zende zazo, nge hama pvala, kapvatsi mdru ikao nge harumwa furaha na raha, hama nde yamtrendeya. Ye ola mdrume, nge mledjevu ye ziungo, ze swiraya pia zibadiliha, katsudjua ngedje, nge furahani ndronondro kabisa, sha katsudjua honesa ola mdrumshe, ila furaha ikao nge nayo haukana ola nde yakautowa ze ntswe zahahe, zende zanikiwa ye mdrumshe sha, kapvatsi mdru uzidjuo yeka tsi Mnyezi Mngu naye. Ye mwanamme muhindi ola hakahumbaliya ili ye mdrumshe yatsudjo paro fikiri manongo itsoka uyontsi. Hata mdjomba hahe katsudjua zila zidjihiriyo. Ndo ndizo ola mdrume hamwambia ukana bo mdrumshe wahangu, tsidjirwa ni msafara nge lazimu unipashiye. Pvahe mdrumshe wamwambia kade pvanu kula umisafara, hata hapvaha inu bo Mnyezi Mngu yaruziki ya mna mwana kutsubakisha pvatsapvise mwana. Hamwambia ukana ye nifanye kwenu nde hazi mdru waho kana baraka. Ngodjo ukana ye mwana wangu ngudjo kahandza dziwa, ye mwana wangu ngudjo kahandza kushu, ye mwana wangu ngwandzo mba hindru yalenga mwandzo mba, ye ngwandzo nifanye kwenu nde mba hazi mdru waho lipvandro ni Mnyezi Mngu. Ndo ndizo ola Dhiya hapashiya, hadiwaza ye kaye yaho hayati wahahe pvo ola tabu dju kadja ibaliya, kadja idjusa ya yeha. Ola mdrumshe hende habwe kaye ila haparisa, katsu amini zila yaziona uzandziho pvala. Katsudjua ngedje, matsozi yandiso msiha. Ola mdrumshe halili lilo ikao, ntsudjua nimswifiye nedje. Haukana pvala haina mba ndrongo ikao nge pviro harumwa uhayati wahao pvala, ye mdrume ola ngutsonga ndzia harumwa noti. Ola mdrumshe haono ukana pvala yakane aibu, ola ndaye sha tsi nde mdrume wahahe. She mahaba yahahe ne mdrumshe wahahe, ola nde mana yakahamba hela ili yatsodja hamvundzumuo. Ye mdrumshe ola handiso lila namna ajabu. Hadjiono nayi, hatamani ukana kairi kakadjaumba. Hodo tsi ho pvwantsi pvala tsena, hahundru ukana pvala yakautowa ze ntswe zahahe, ola nde mdrume sha ola tsi nde mwanamme muhindi ola. Ntsudjua nimswifiye nidje namna mwanamshe ola yakaya. Halili lilo ikao kadja paro shilila. Hadjitswa, ngudjitswa ni namna yakaurongoze mdrume wahahe. Ola mdrume ndo ndizo hawaswili ha salama salimina, haparisa ola mdrumshe ngutsongo ulila namna ajabu, hamutse sibabu, pvahe mdrume hamtsengele, hamwambia ukana, لقد حاولت أن أرد قطرة, tsisana ntsoliva mnantere mtiti, من بحر حبي وكرم أبيك معي. Yahe bahari yahe ze nyandzo ne sheo shahangu, hosoni mwa mbaba haho pvo wami dju. Ye zilipvwa za zema tsi zema, bo matswa hangu, bo malo mwa sukara hangu, bo mdji pvaraha na haluwa, bo dara nipvishiyao, bo nguo nipvayao, bo mdji sa mbepvoni, bo mbadjini, ola budezi. Ndjema mbaba haho yanrendazo, ndja stahiki ya ukana nihunike baishwa nde roho ili nihuvukishe. Ye neema inu nilo nayo zinu zontsi piya inu hasibabu ya Mnyezi Mngu na mbaba haho. Wo msomo unu nilo nuwo ne mariziki yanu niyahundrao yanu, yanu yontsi piya hasibabu ya Mnyezi Mngu ne ze juhudi za mbaba haho. Ola mdrumshe hamtsaha samaha sha, rangu usiku ila kadja paro subuti yakaurongoze mdrume wahahe, yadjusa she hitswa yamwangaliya hautsona haya, na udjiona nayi, na udjitswa ne namna yakaurongoze mdrume wahahe, ne makauli yakauyatole mdrume wahahe, na pvo yatsushinda yaswibiriya, hama nde namna ye mdrume wahahe yakauswibiri naye. Zinu nde zilipvwa za haina mdru ikao mwendza roho ndjema. Mki Yamkinisha ukana rambe ukana ye mwanamshe wa pewu sha ukweli, ye mwanamshe ye mswibirifu ha ukana haswibiri maha sita. Eka no nde madjaleo, ntsu amini ukana ngapvo mwanamshe yadjo swibiri hama nde namna ya swibiri. Mkinishiha rambe ukana kweli ye mwanamshe ye wa pewu, ye mwanamshe kadja swibiri sha, ye mwanamshe haswibiri maha sita na yao maha mindji ndrondro kabisa. Mkinisha ukana kaula mdrumshe mdrwadjina pvo yambwa ukana mdrume nde ulo ne aibu yatso uzaya, mkinisha ukana hadjoka hatsaha ze twalaka. Sha ye mwanamshe ola ndo ndizo haswibiri maha sita ya kamili, wakati ula hakaudja yatowe zilo rohoni hahe yambie mdrume hahe. Mnyezi Mungu naendjeze wandru washe hama nda wanu. Mnyezi Mungu yaendjeze na wanaume hama nda wanu. Kweli mahaba mafu matso. Salamu alaikum.